Horas ma di hamuna amang inang. Di video nami na sahali on, hubaen hami ma mandok hata huhuasi. I ma dung simpul pamasumasuon di anak dohot boru. Na parjolo ma i tutu mandok hata huhuasi sian paidua ni suhut sian paranak. Dung simpul i tutu, diuduti ma muse hata huhuasi sian paidua suhut ni parboru. Di na patoluhon on muse amang inang, hubaen hami ma hata huhuasi di na mangido tumpak tu saluhutna di angka na mangholongi hita. Di pangujungna hubaen hami ma muse hata hamauliateon tu saluhutna angka dongan na ro manumpahi di ulaonta i. Antong amang inang, tapaihutihut ma asa huhatahon hami angka dia ma tutu hata na huhatahon hami sinangkin. Tarsongon on ma. Hata huhuasi sian wakil ni paranak. Hamuna angka na huparsangapi hami, angka amanta raja dohot angka inanta soripada. Jongjong do ahu dison mandok hata, songon na pasahathon hata sian suhut paranak. Parjolo do dohonon nami mandok mauliate tu Amanta Debata na mandongani hita sahat tu sadari on. Nang tu hamu sudena angka na huparsangapi hami, raja ni dongan tubu, raja ni dongan sahuta, raja ni pamoruon, raja ni aleale, tarlumobi raja ni hulahula. Tarlumobi ma tutu tu hamuna saluhutna parhalado ni huria on dohot pandita na adong di gareja on. Dohonon nami ma tutu mauliate malambok pusu di siala haroromuna tu bagas na badia on, i ma na mangadopi pamasumasuon ni anak dohot parumaen nami. Alai di hamuna amang dohot di hamuna inang, dohonon nami pe tu hamuna, dung haruar hita annon sian bagas joro on, asa marneang ni langka ma hita rap udur dohot hami, i ma tu inganan parpestaan naung huparade hami, i ma di gedung, digoari ma dohot alamatna. Marhite i ma tutu asa rap ma hita disi marsipanganon dohot minum aek sitiotio. Jala laos disi ma patupaon adat hami tu hulahula nami, jala laos manjalo adat sian nasida. Molo tung adong sian hita na so sahat dope di bagasan tingki on, gokhon do joujou nami. Ba laos hata nami on ma naeng manjou dohot manggokhon hamuna saluhutna. Antong huulai hami ma mandok mauliate godang di hita saluhutna. Boti ma. Hata huhuasi sian wakil ni parboru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Dison jongjong do hami songon na mewakili suhut ni parboru. I ma mandok hata mauliate parjolo tu Amanta Debata na mangalehon ari na uli, ari na denggan di hita di bagasan sadari on. I ma tutu ai nunga saut jala sahat manjalo pasupasu parbogason, i ma boru dohot helanami. Tu hamuna angka na huparsangapi hami, raja ni dongan sabutuha, raja ni dongan sahuta, raja ni pamoruon, raja ni aleale, tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahula nami, dohot angka amanta pangula ni huria, ni huria on, Dohonon nami ma mauliate godang malambok pusu di siala na binahenmuna tu hami di bagasan sadari on. Ndang tarbalos hami i amang inang, tarlumobi di hamu parhalado ni huria, hurianta on. Jadi sai Tuhanta parasi roha i ma mambalos i saluhutna singkat ni marlipat ganda. Nang songon i ma tu hamu sudena na huparsangapi hami. Angkup ni i, songon naung pinaboa ni pamoruon nami nangkining, nunga diparade nasida i ma inganan parpestaon, i ma di gedung, digoari ma gedungna dohot alamatna. Marhite i ma tutu pangidoan nami ma tu hita saluhutna, asa rap udur ma hita sian on tu inganan parpestaan i, i ma na laho mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio, laos manjalo adat sian pamoruon nami huhut pasahat adat tu nasida mangihuthon hasomalanta. Molo tung adong dope sian hita na so dapotan gokhon dohot joujou nami, laos hata nami on ma manggokhon hamuna saluhutna dohot manjou hamuna di bagasan tingki on. Antong, mauliate ma jumolo hupasahat hami di saluhutna haroromuna i ma tu bagas joro on. Horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Hata huhuasi mangido tumpak. Hamuna angka na pinarsangapan, angka amanta raja dohot angka inanta soripada, sudena angka na hugokhon hami ro tu pesta on. Jongjong do ahu dison songon wakil ni hasuhuton paranak mandok hata. Jumolo ma hudok hami mandok mauliate malambok pusu di siala haroromuna tu pestanta on. Songon naung tangkas diantusi hamu mangihuthon adatta na uli i, ba tingkina ma naeng pasahaton nami sinamot tu hulahulanta. Tangkas do huhut diboto hamu, ndang tarusung sahalak padingdingan. Laos songon i do nang na pasahat sinamot tu hulahula. Na ingkon do pangidoon pangurupion sian tutur niba. Tarlumobi ma i tu boru, dongan sabutuha, dongan sahuta, aleale, ro di sudena hamuna na mangkaholongi hami. Laos adong do pandohan ni ompunta sijolojolo tubu na mandok: Nang pitu gaja ni lapa, molo so ada na mangido, ba ndang adong na mala. Dibahen i, jongjong do ahu nuaeng dison songon na mewakili ni hasuhuton, pasahathon pangidoan tu hamuna saluhutna. Patar do dohonon nami tu hamuna angka na huparsangapi hami. Tung apala hamu do na hupangasahon hami, umbahen na barani hami manjama ulaon on. On pe di hamuna angka amanta raja dohot inanta soripada, nang saluhutna hamu na huparsangapi hami. Tarlumobi ma i di angka pamoruan nami. Tung hirim situtu do roha nami di buha ni rohamuna laho mangurupi hami. Antong nuaeng pe ro ma hamu mambuat dompakmuna tu jolo on, ai nunga rade hami laho manjalo. Mauliate ma jumolo hupasahat hami tu hamuna saluhutna. Boti ma. Hata hamauliateon sian paranak tu angka na mangalehon tumpak. Hamuna angka na huparsangapi hami, angka amanta raja dohot inanta soripada, i ma raja ni pamoruon, raja ni dongan sabutuha, raja ni dongan sahuta, angka aleale, nang di sude tutur na mangkaholongi hami, tarlumobi ma hamu naung pasahathon tumpak tu hami. Dohononnami ma tutu mauliate ma lambok pusu ma dohononnami tu hamu saluhutna, di siala tumpakmuna na godang i naung pinasahatmuna tu hami. Ndang tarbalos hami i amang raja nang tu hamu inang soripada. Alai adong do amanta pardenggan basa na sumurung i. Sian ibana ma sai na jaloonmuna do balos ni na denggan na binahenmuna tu hami singkat ni marlipat ganda. Asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo tumpakmuna i, ba sai lam martamba ma sinadongan di hamuna na mangalehon. Horas ma di hita saluhutna, boti ma. Dung simpul sude di angka horong na pasahathon tumpak, somalna tutu sai jolo disuru inanta simatuana i do parumaenna na imbaru i manggomak manang manjomput deba hepeng tumpak i. Jala laos di parumaenna i nama i tutu. Ninna natuatua, songon simbol ni sintasinta ni ina i do i. Asa anggiat tu joloan on lomuk jala mura dapot parumaenna i hepeng. Molo boi nian nari pe manggomahi songon na binahenna i ma apala i pe tu jolo ni ari on. Tarsongon i ma partordingna di hamuna amang inang.